Bibi rero muzoboneka kumbonesha kure, kuri televiziyo, abariko barakuraba bari kure, nko hanze y'igihugu, murabona ko mugeze no mu zabukuru, nakahe kajambo mwobabwira? Wokamubwira womubona, womubona wokamubwira ugapfisha urupfu, womubona uhirahiriye ngo uriko uramuha erega. Yuzuye nyene neza neza irumanye. Neza. Bibi, harya wavutse ryari? Uribuka umwaka wavukiyemo kabiri? Yewe gaye, jewe rekera nakuze numva sinzi iyo myaka ko ikwiye, nahora numva ngo navutse, bavuga ngo navutse mu Abakuze mu minsi iheze sico kimwe n'ubu. Oya, ubu uye iby'ubu uye biragoye, bavuga bati ukubyara ntikugoye nk'ukurera, ukurera k'ubu ni ikizami gihambaye kuko. Abakunzi ba Sanisa TV, nk'uko rero mubibona turi kumwe na abanyokuru banje babibi banje, nk'uko rero mubabona ngaha, tukaba rero tugomba tuganire kuri uno munsi mukuru wa Noel. Bibi, bakwita gute? Elizabeth Nzeyimana. Elizabeth Nzeyimana, wambaye n'ishapure ku Noel, wagiye gusenga? Yo, sinosikayo. Sinosikayo. Naco waciye usengera aho uri. Sengera aho uri. Ego, nawe bakwita gute kamama? Jewe ndihatera nzigira barya aye ndaha, jewe ndihatera nzigira barya wo ku musozi Matyazo. None rero aho mvuka naho ndababarire, mvuka ikivyeyi ku musozi Kivyeyi. Hariya. Mu Hariya, ndahazi. Urayimira ntimwumva ko bahavuga hariya niyo mvuka kandi ndarambye. None rero turashimye, turishimirije. Bibi, ufise imyaka ingahe? Inde 90. Yuzuye nyene neza neza irumanye. Neza. Bibi, harya wavutse ryari? Uribuka umwaka wavukiyemo kabiri? Yewe gaye, jewe rekera nakuze numva sinzi iyo myaka ko ikwiye, nahora numva ngo navutse, bavuga ngo navutse mu 30. Sinzi rero mu 30, iyo myaka 90 ko irashika nuko itarashika, rero sindabizi neza, mugabo ibyo ndiye si bike. Bibi, reka bivuze ati je navukiye ahantu bita ikivyeyi, ahantu ntare yahora yimira abami kera bimagu. N'ubu. Bavuze ngo umwami yarima, vyaba bimeze gute? Mwegaye ibyo rero naho navukiye ibyo nabyo nzi, napfuye kuhavukira gusa nabyo nzi, noba niko ndabesha. Eka Hama rero kabibi, reka twiganirire gato kugwaruka. Wabonye ko hari no gwaruka ruhejeje kuronswa agafashanyo. Ugerageje kuraba ukuntu mwe mwakuze kera ukagereranya n'indero y'ugwaruka rw'ubu, wewe uyibona gute? Abakuze mu minsi iheze sico kimwe n'ubu. Oya, ubu uye iby'ubu uye biragoye, bavuga bati ukubyara ntikugoye nk'ukurera, ukurera k'ubu ni ikizami gihambaye kuko ibyo nahora mbona mu minsi iheze ubu ntabyo mbona biriho, bikiriho na buhoro buhoro. Rero nibereye n'ikintu cy'ikijuju c'ikijuju, sintembera mu mutwe, ubwenge bwaranyitse, sindabitembera neza, sindabitegera neza abandi. Ayo turacabandanya rero tuganira n'abandi. Nawe bakwita gute kamuvyeyi? Jewe nitwa Serafina Ntakimazi. Yego. Serafina Ntakimazi, muva ngaha nyene Matyazo ndibatse? Yego, mvuka Kayange hampande ya Kivyeyi. Nkaba kuri Matyazo ngaha. Yego. Imyaka nayo mfise 95. Uramuruta ubu no mu bibi. 95. Uri mu gukwiza 100. Abasi jewe nukuri ndamuruta. Egera hagera hatuganire. Ndumva muzi vyinshi. Aha turi ni Muramvya, nkuko babivuze ikivyeyi niho umwami yimira. Umwami yima gute kabibi? Eka jewe sinobimenya. Waravyumva gusa. Naravyumva. Yego. Kugira ngo muriko muravyumva. Hama bibi, ugwaruka rw'ubu urugeranije na mwebwe mucaruka, ubona umuco watitutse ari uyu? Umuco watitutse kera umwana w'umwigeme yagorobeza muhira arondera ibifungurwa, ntiyari bwaje kugenda ahanyu. Urabona burya amajambere akuraje imbere, twaguma imbere y'umuryango, umwana hateye saa 9 ategereye abavyeyi, saa 11, saa 12 ntiyegera mu rugo. Oya. Ariko abana bo siko bimeze. Oya. Abana rero benshi baradukurikirana, banashaka hari n'abariko baradukurikirana ngaha imbere, bambwirire rero akajambo k'impanuro batekerera kugira ngo bakurire mu ndero nziza, indero ibereye abantu. Eka naho tukababwira burya ntibagafata, burya twavuga ntihabura agasigara. Bubu bari bakwiye kwigenza rufasoni nk'uko na twebwe twakuze twubaha abavyeyi ngo batubwire tukagumaho muhira turondera udufungurwa. Ku mugoroba nta mwana w'umwigeme yatirimuka. None nabo nibarondere utwo kurya abavyeyi, kazoza nabo barondere nihagera mu bigero bacira umugani abana bagize babo. Umwugariro wowe urenganye mu minsi iheze twakura ukagorobeza ku gahinga utashe so na nyoko baraho batambitse umwugariro ntiwashobora guca ko baca bagukubita, byaca bigenda bararahira kutatambuka kutawutambuka. Amabukeye bukeye ukagenda mu gitondo ugahita n'isuku ukaja gukora. Mugabo umwana w'ubu ataha nk'umugabo ntiyemera ko se na nyina ari abavyeyi bamuvyaye, abatahirira kuko ubu abavyeyi bubu no benshi baja ku nkono, abana abafise abigeme bari ko baritemberera ngaho kwibarabara, akagenda agataha yugururirwa nk'umugabo. Ubu niko ndabibona. Bibi rero muzoboneka kumbonesha kure, kuri televiziyo, abariko barakuraba bari kure, nko hanze y'igihugu, murabona ko mugeze no mu zabukuru, nakahe kajambo mwobabwira? Wokamubwira womubona, wokamubwira ugapfisha urupfu, womubona uhirahiriye ngo uriko uramuha, erega ntiyemera ko uriko uramuha. Bibi nari mvuze hariho abantu baba hanze, urabona basi nk'ubu inshuti ya bose wa mu pasiteri wo mu nshuti ya bose ahora abafasha akabaha ibitenge akagira ante, mugabo hariho abandi bagira neza baba kure, nabo mwobabwira akajambo kameze gute? Tubwire ubwo Babwire. Kure twebwe ingene twababwira na bene bokurikiza nk'uko nshuti ya bose tugendera, na twebwe bakadutera ko gateka namwe nayo nshuti ya bose dutera ntitugire Kristo. Yego. Murakoze cyane. Sunny side.